Khungsa malkhung bai cycle no thutai rwphaimani bai sago dukhu mankha khoroksa borok. Patimung Jangalia Chwngpherang Tangnok ganani plastic factory bwskango. Paithago sago dukhu manaino twlangjakha Bishalgarh bwkhasteni sakham nogo. Salbrumno kaisa khe kaisa thaio lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu manmani koktwma kasui phaio. Abo hai kheno haino hai char salo khungsa malkhung khungsa bicycle no thutai rwphaimani bai sago dukhu mankha khoroksa borok. Mung Kushik Das, patimung Jangalia Chwngpherang Tangnok ganani plastic factory bwskango. Abo hai patimungno nukha hinkhe no koktwma rohorjakha fire service tei police rokno. Patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Paithago sago dukhu manaino twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. Bishalgarh ফায়ার স্টেশনে একটা কল আছে, আপনার জাঙ্গালিয়া ইলেকট্রিক অফিসের এখানে একটা প্লাস্টিক কোম্পানি আছে, এই কোম্পানিটা একটু সামনে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। আমরা খবর পাওয়ার সঙ্গে সঙ্গে স্পটে যাই, একটা আপনার সুজুকি কেরি মালবাহী গাড়ি একটা বাইসাইকেলকে বাড়ি দিচ্ছে। এখানে একটা ইনজুর্ড পেয়েছি একজন, ওনাকে আমরা বিশালগড় মহকুমা হসপিটালে নিয়েছি। তাদের নাম ঠিকানা জানা গেছে? নাম ঠিকানা বলতে এখনো কিছু নাম ঠিকানা বলতে পারি না, ওনার নাম জানি, কৌশিক দাস, 18 বছর। Paithak koktwma swijakmani joratwi sago dukhu manairokno tabuk sakham nogo saknai rwjagwi tongmani koktwma. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang.